Ben dürüstçe soracağım sana. Ajan mısın? Bugün en meşhur İslam filozofları gelse, bugün video çekmeye başlasa Yahudi ajanı, kafir, Mossadçı falan derler. Peki sosyal medya olmasaydı sen nerede olurdun? Bilmem. Belki medreselerde, belki de dar ağacında. Hangisinde görmek isterdin kendini? Herhalde ölmek istemezdim canım. Dışarıdan bir bakışla sence Müslümanların en büyük hatası ne? Okumadan iman ediyor olmaları. Sadece Arapça okumayı öğrenmiş ve Arapça da bilmediği için ne okuduğunu anlamamış insanlara saygı duymuyorum. Dinler niye var o zaman? Bütün dinler yok olmalı, bütün dinler cahil işi, dindarlar geri zekalı, hakikati biz biliyoruz. Agresif bir inançsızlığı propaganda etmeye başladılar. Adnan Oktar, bunun hakkında ne düşünüyorsun? Sapık işte. Nasıl soğudun Müslümanlıktan? Bir şeye inanmak istemiyorsan da karşındaki dünyanın en sağlam argümanlarıyla gelsin. Zaten inanmak istemiyorsun ya, beğenmeyeceksin, ciddiye almayacaksın. Atatürk'e taparcasına CHP'li olanlar var, nutuğu bile okumamışlar. İnanıyorsan adam gibi inan ya. İnanmıyorsan da adam gibi inanma. Cemaatler ve tarikatlara bakalım. Bunlar sence Müslüman mı? Ama şu da var işte, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. İnanmak nedir desem sana? Nasıl bir cevap verirsin? Mantık bize şunu söyler. Allah var mı yok mu bilmiyorum ama galiba var abi ya. Baksana evrende düzen var, ayarlar var vesaire. Din kalabalık için çok önemli. Marx'ın deyimiyle gerçekten de bir afyon. Ama karanlık dünyayı aydınlatan bir ampul görevi de görebilir. Gerçi bugün ampuller aydınlatmaktan ziyade karartıyorlar ama ayrı konu. Düzeni değiştirmeye fırsatın olsaydı ilk nereden başlardın? Zaten kalabalığın veya belli bir inancın içinde değilsen yaşamak çok zor. O kadar değersiz misin ya? Cevabını verirsen ben de iyi bir yere doğru gitmem. Neden bu alanı seçmek zorunda kaldın? Kaşınıyorum demek ki, bilmiyorum. Peki korka korka bu işi niye yapmaya devam ediyorsun? Ya korkunun ecele faydası yok. Bir de sonunu düşünen kahraman olamaz. Yer altında kalmaya devam edin. Evet efendim, yer altına hoş geldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. Bu hafta YouTube'da adeta bir infial oluşturmuş Diamond Tema'yla birlikteyiz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Soracaklarım var, merak ettiklerim var ve bir de daha sonrasında bir münazaramız var. Aslında böyle inanç noktasında bizden farklı bir düşünceye sahipsin de neden böylesin? Herkes merak ediyor. Yani mesela bir insan Türkiye'de yaşayıp nasıl Müslüman kalmıyor? Ya da neden kalmıyor? Ne gördü ki bizden farklı bu dinden soğudu? Ya da diğer tüm dinlerden. Aslında baktığımızda felsefik düşüncelerin, tarzın, tavrın bizden farklı ve güzel. Ben sevdim şahsen. Bir dostunum, bir arkadaşınım, bir izleyicinim de aynı zamanda. Bu yüzden seninle yüzleşmeyi de hep istiyordum zaten. Güzel oldu. Güzel oldu. Bugün 2 program yapacağız. Programlardan birisi normal seninle ben muhabbet edeceğiz. Seni tanıyacağız. Diğerinde ise ufak bir münazara yapacağız. Ama tekrar söylemek istediğim bir konu bu. Münazaramızda sadece Tanrı'nın varlığı konuşulacak. Yani sana göre Tanrı var mı? Bize göre Tanrı var mı? Bu konuyu konuşacağız. Bundan dolayı 2 programımızı kapsayan bir sözleşme önünde mevcut. Buraya ilk başta isim soyisim, aşağısına adresini il ve ilçe şeklinde yazman yeterli olacaktır. Teşekkür ederim. Bu 2 programımızı da kapsayan bir sözleşme. Vatana millete hayırlı olsun. Amin inşallah. Şöyle vereyim rejiye. Artık program yapmamızda bir engel yok. Evlenmenizde bir engel yok der gibi oldu bu da. Şimdi kıymetli dostum, Diamond Tema isminde seni tanıyoruz. Sosyal medyada bir programlar yapıyorsun ve insanların dini görüşlerine yeri geliyor böyle işte alaycı tavırla, yeri geliyor gayet böyle mütevazı bir şekilde anlatıyorsun. Neden alaycı tavrın var onu da soracağım birazdan ama öncesinde gerçekten Diamond mı ismin? Bunu merak ediyorum. Diamant. Adım Arnavutça bir isim. Diamant'ın kelime anlamı aslında elmas. Fakat Arnavutça'da bir de yüce ışık, böyle ilahi ışık gibi bir anlamı da var. Dedem vermiş. Ben şimdi Diamant'ı kullansam telaffuzu biraz daha zor. Çoğu kişi anlamayabilir. Yahudi misin falan derler. Bu yüzden de İngilizce formatını kullandım. Herkes daha rahat anlasın diye. Yani adım gerçekten bu. Annem, babam, dedem, tüm sülalem Arnavut. Bu yüzden de tüm sülalemde isimler yabancı ama aynı zamanda tüm sülalem Müslüman yani. Arnavut Hristiyanlarından değiliz özetle. Peki Diamond, aslında kimsin, nerelisin, evli misin? Biraz bahseder misin? Ben 30 yaşındayım. 3 yaşındayken Türkiye'ye geldik. Yani Arnavutluk doğumluyum. Evliyim. Aslında Antalya'da yaşıyordum burada. Fakat şu an bir yıllığına Arnavutluk'ta yaşıyorum. Eşime pasaport almaya çalışıyoruz.
Ben de yani hepiniz gibi bu ülkede büyümüş, burada okumuş, burada askerlik yapmış bir insanım. Üstelik %100 gönüllü bir şekilde yani hiç yapmaya da bilirdim. Dolayısıyla hani aslında buradaki herhangi bir insandan hiçbir farkım yok. Sadece adım yabancı. Bu da biraz antipatik gelebilir ama antipatik bir insan olduğumu düşünmüyorum. Bazen lazım olunca gıcıklık yapıyorum. Zaten bu yayında da insanlar fark ederler. Evet, peki küçüklüğünde, çocukluğunda okulda okudun. Bizler gibi aynı masalarda okudun. Ama ismin hep farklıydı. Bununla alakalı bir zorbalık gördün mü? Gördüm, hatta rehberlik öğretmenine kadar ırkçılık yapan, dışlayanlar oldu. Bu yüzden de çocukken genelde Türk ismi falan kullanıyordum. Takma isim gibi. Biri sorduğunda adım Diamond demiyordum. Fakat artık 14-15 yaşlarına geldikten sonra saçma olduğunu düşündüm. Irkçılık yapıyorlarsa yapsınlar, ben de konuşmam diye düşündüğümden artık 15 yıldır kendi adımı kullanıyorum. Çocukken biraz zor oluyor tabii, arkadaşlık lazım ya. Dışlandığınız zaman zorunuza gidiyor. O yüzden de çocukken zaten Türk ismini kullanmıyordum. Arnavut ismini kullanmıyordum. Peki topluma, yani Türkiye'ye kendini ait hissediyor musun? Tabii canım. Ya benim için hatta şöyle söyleyeyim, belki bunu Arnavutluk'ta yaşıyorken söylemek aptalca olabilir ama Türkiye'yi Arnavutluk'tan daha çok kendi vatanım gibi görüyorum. Kültürüne daha aşinayım. Her şeyi bana daha yakın geliyor, daha cazip geliyor birçok konuda. Ya Türkiye'yi basbayağı kendi vatanım gibi seviyorum zaten. Üstüne bir de şu var. Atatürk milliyetçiliği diye bir şey var. Türkiye'de yaşayan, Türk vatandaşı olan, kendini ben Türk vatandaşıyım diye bilen herkes zaten Türktür. Bu yüzden de burası benim vatanım, bir fark yok. Mutlaka. Peki böyle düşünüyorsan madem, neden şu anda Türkiye'de değilsin? Eşime Arnavut pasaportu almaya çalışıyorum. Çünkü Türk pasaportuyla mesela Avrupa'ya gidemiyorsun. Her yerde vize istiyorlar ama Arnavut pasaportuyla istediğin yere gidebiliyorsun. Ve yarın öbür gün belli olmaz ne olacağı. Belki yurt dışına taşınmam gerekir. Eşimi alamadıktan sonra tek başıma gidemeyeceğim için ona da pasaport alayım, o da Arnavut vatandaşı olsun da daha uzun vadeli planlar yapalım diye bir yıllığına gittik. Bir yandan da şu var. YouTube'a başladığımdan beri aşırı zorbalandık, aşırı linç edildik. Hatta Türkiye'ye girerken bile ifade vermek zorunda kaldım. Adliyelik olduk. Millet saçını bile beğenmese suç duyurusunda bulunabiliyor. Bu yüzden de özellikle bu yıl 20-30 tane ifade vermek zorunda kaldığım için biraz bunalmıştım. Seçimden sonra da ya bir gidelim, kafa dinleyelim, az bir şey uzaklaşalım. Pasaport işini de o esnada bir halledelim diye bir taşla iki kuş mantığıyla gittik yani. Türkiye'den koptuğumdan veya Türkiye'yi çok sevmediğimden değil, yanlış anlaşılmasın. Peki merak ediyoruz. Kaç seneden beri YouTuber'sın? 4,5 oluyor herhalde. Yani 2019'un sonunda başlamıştım. Peki YouTube'a girmendeki asıl sebep ne? Yani bunun arkasında bir şey var mı? Şöyle, yani ben zaten çocukluğumdan itibaren medya sektöründeyim. Annem oyunculuk yapmış, sunuculuk yapmış bir insan. Ben de çocukken bile rol aldığım filmler var. Ve ergenlik yaşlarından sonra da özellikle yine oyunculuğa da devam ettim. Bunun dışında medya sektöründe çalıştım. Rumeli TV gibi, Mavi Karadeniz TV gibi bazı kanallarda kameramanlık da yaptık, yönetmenlik de yaptık. Zaten sektörün içindeydik. Fakat ben oyunculukla veya arka plandaki bir işle medya sektöründe yer almak istemiyordum. Ben 14-15 yaşlarından beri şu an aktardığım konulara meraklı bir insanım. Bu yüzden de ben kendi okumayı, araştırmayı sevdiğim şeyler üzerinden bir meslek edinmek niyetindeydim. En başındaki hedefim de akademisyenlikti. Yani gideyim bir yerde doktoramı yapayım, yürüyeyim falandı. Ama bunun için önce bir hazırlık süreci vardı. Yani sadece kendi kendine okula gidip gelip veya gidip günde 15 saat çalışıp geçinmek yetmiyor. Kafandakileri bir yazıya dökmen gerekiyor, not alman gerekiyor, kendince denemeler yapman gerekiyor. Ben de blog yazmakla başlamıştım bu işe. İyi de okunuyordu, yani ayda 500 bin 600 bin okuru vardı. Hiç okuma yapılmayan bir ülkeye göre. Fakat benim bu yazdığım yazıların neredeyse hepsi YouTuber'lar veya başka yayıncılar tarafından çalındı. Kaynak göstermeden, isim göstermeden, benden aldıklarını söylemeden, benim yaptığım esprilere kadar, hatta bazen verdiğim yanlış bilgiye kadar kopyalayıp videolarında paylaşmaya başladılar. Milyonlar izlendi. Hatta benim yazılarımı kendi kitabında kullananlar bile oldu sormadan. Telif davalarıyla falan uğraştık. Dedim ki ya ben yazıyorum ediyorum, ekmeğini başkası yiyor. O zaman gideyim kendim anlatayım. YouTube'a da öyle başlamıştım. Şu anda YouTube benim için bir meslek, yani meslek amacıyla girdiğim için olabildiğince profesyonel yapmaya çalışıyorum. Baktığımızda YouTuber'sın ama genelde hassas konularla ilgileniyorsun. Yani insanların, toplumun özellikle en hassas oldukları din konularıyla ilgileniyorsun. Bunu niye göze aldın? Yani sonuçta zorbalanabilirsin. Hatta daha kötü şeyler de başına gelebilir. Neden bu alanı seçmek zorunda kaldın? Kaşınıyorum demek ki, bilmiyorum. Benim ilgi duyduğum şeyler belliydi. Ben 15 yıldır felsefedir, dinler tarihidir. Bunlardan keyif alan bir insanım zaten. Ya kalkıp mesela
challenge yapamam ya da futbol muhabbeti sevmem, ne bileyim araba muhabbeti sevmem. Çok ilgimi çekmiyor birçok konu. Siyaset konuşmayı sevmem. Konuşmayı sevdiğim konular bunlar. Bu konuda da yeterince okuma yaptıktan sonra paylaşmak zorunda hissediyorsunuz bazı şeyleri. Çünkü insanlar da soruyor. Eşin, dostun, akraban. Milletle konuşmaya başladıktan sonra zaten diyorsun ki artık kendi mahallemde kahvehane sohbeti döndüreceğime gideyim kaynaklarıyla, kitaplarıyla çok şahsi fikir katmadan, propaganda yapmadan ders videosu gibi bir şeyler anlatayım. İsteyen reddiyesini yapar, isteyen alkışlar. O millete kalmış. İlgimi çeken şeyler zaten tehlikeli şeyler olduğu için ister istemez bu da böyle gelişiyor. Aslında 2 tane soru doğdu burada. Bir tanesi şu, hukuki anlamda böyle bir ifade dışında bir cezaevi sürecinin olduğu mu ya da şu anda halihazırda bir açık dosyan var mı mesela? Şu an devam eden bir sürü dosya, mahkeme falan var ama hepsinden takipsizlik çıkıyor genelde veya hiçbir şey olmuyor. Yani suçlu olmadığım ortaya çıkıyor bir şekilde. Herhangi bir cezaevi durumu da olmadı. Genelde şöyle yürüyor. Sen bir video atıyorsun. Ebu Cehil kötü müydü, iyi miydi atıyorum. Kaynaklar üzerinden bir değerlendirme yapıyorsun. Sen dersen ki Ebu Cehil o kadar da kötü bir adam değildi örneğin. Ebu Cehil'e kötü değil derken İslam'ı yalanlamaya çalıştı, dinime küfretti diyerek orada peygamberin anasına sövdü diyerek insanlar suç duyurusunda bulunabiliyorlar. Karakola gidiyorsun. Hangi dakikada sövmüşüm, ne söylemişim hiçbir bilgi olmadığı için oradaki görevli arkadaşlarla beraber videoyu baştan sona izliyorsun. Bunda hiçbir şey yok diyorlar. İmzalayıp yolluyorlar. Bu yani. Sadece yıldırma politikası var burada gördüğüm kadarıyla veya korkutma. Hani bu konuları fazla konuşma bak seni uğraştırırız sokağa rahat çıkamazsın tarzında. Aldığımda milyon tane tehdit var. Ülkede malum inançlı inançsız radikal konuşan herkesi yolda katledebiliyorlar. Bu yüzden de temkinli davranıyorum diyelim. Zaten yapı olarak da çok saldırgan bir insan değilimdir. O yüzden de çok korkmuyorum açıkçası. Fakat şunu söyleyeyim, sözünü bölüyorum. En başta alaycılığı sordun ya, onu arada kaynatmayalım diye burada cevabını vereyim. Aslında ben insanlarla alay etmeyi, kızdırmayı, kışkırtmayı sevmem. Kışkırtılmayı da sevmem. Çok sakin yapıda bir insanımdır. Eşim bile yani yıllardır beraberiz. Çok nadiren bir şeye kızdığımı görmüştür. Fakat sosyal medyayı siz de biliyorsunuz. Her sabah yüzlerce ana avrat sallayan yorumlarla karşılaşıyorsun. Ya da günde 5 milyon defa seni cehennemde göreceğim kafir diyen tiplerle uğraşıyorsun. O kadar çok yobazla uğraşmaya başladıktan sonra bakıyorsun ki bu insanlar ilim irfandan anlamıyorlar. O seviye çok azınlıkta yani. Cahile anladığı dilden cevap vermen gereken bazı yayınlar oluyor. Onu da milyonda bir yapıyorum zaten. Ya benim 500 tane videom vardır şu anda. Belki üslubu halk seviyesine çektiğim video sayısı 4-5 civarıdır. Ama insanlar da hep onları hatırlar. Ne yazık ki insan sadece bakmak istediğini, görmek istediğini görür ya. İşte ondan dolayı. Peki saldırı dedik. İnsanların dışarılarda sana karşı bakışları nasıl? Yani bir saldırıya uğradı mı mesela? Aslında enteresan hiç olmadı. Sadece fotoğraf çekmeye, tebrik etmeye gelenler oluyor. O kadar internetteki eğer tehditlere bakarsan sokağa çıkamıyor olman lazım. Enteresan bir şekilde realde hiç başıma bir şey gelmedi. Umarım da gelmez. Umarım gelmez. İstemeyiz böyle bir şey kesinlikle. Alay etme meselesini bahsettim. Ben not almıştım aslında ama bir alay değil aslında senin yapmaya çalıştığın bir tepkiydi. Ben de gördüm o videonu çünkü. Sürekli videolarında dürüstçe oturup anlatan bir insansın. Hatta bildiğini yansıtan bir insansın. Bir prompter kullanmıyorsun. Kendi fikirlerini bazen doğru, bazen yanlış ki yüksek muhtemel yanlışlar da çok fazladır. Ama anlatıyorsun. İsteyen izler, isteyen izlemez. Bir YouTuber olarak ben de bunu söylemek istiyorum. Peki, seninle alakalı sadece böyle işte Diamond'ın videolarını izliyoruz. Ama işte bu sadece bir YouTuber değil diyenler var. Yani böyle yorumlara baktığımızda işte Wikipedia şurası burası araştırdığımızda sanki böyle seni birileri fonluyormuş gibi. Ben dürüstçe soracağım sana. Ajan mısın? Ajan olsaydım ajan olduğumu söylemezdim bence. Tamam ajan mısın demek ki. Hadi bay bay görüşürüz. Ya olay şöyle. Benim ilk videomdan itibaren şu yorumları çok görüyorum ben de. Ya bu çocuk tek başına bunları araştırmış, öğrenmiş olamaz. Bunun arkasında bir ekip var. Bunu papağan gibi kullanıyorlar, konuşturuyorlar. Şimdi kendileri başaramıyor bir şeyleri. Birilerini de aranıyorlar bu sefer. Helal olsun. 10 dakikada anlatacağım şeyi özetlemiş oldum. Bravo. Estağfurullah sen anlat yine bana bakma. Yok iyi yaptın. Olay şu. Dış güçler fikri var ya. Ne meydana gelse bu ülkede mutlaka ya İsrail ya Amerika planlamıştır. Bizim milletin iradesi yok sanki. O aşağılık kompleksi yüzünden
Ben eğer cahil cühela bir adamsam ve Diamond bir şeyler biliyorsa bu Diamond'ı birisi eğitmiştir. Mantık bu. Benim hangi cemaatle, hangi tarikatla, hangi istihbarat örgütüyle alakam olacak da kalkıp YouTube'da dandik dandik böyle kendimce tek başıma video yapmaya çalışacağım. Editinden, ses kaydından, çekiminden, araştırmasından her şeyine kadar tek başımayım. Bu yani. Bir de ajan olsam herhalde banka kredisini zor karşılıyor olmazdım ya. Hangi ajan fukaraymış ha? Bir tane örnek gösterin. Niye canım? Belki de öyle göstermek istiyorsun kendini. Mantıklı bak. İyice kompleye bağladık. Komple teorileriyle beraber devam ediyoruz. Peki Diamond, inanmak nedir desem sana? Nasıl bir cevap verirsin? İnsanın en temel ihtiyaçlarından biri. Hepimiz bir şeylere inanıyoruz. Kimisi komünizme, sosyalizme de inanabilir. Her türlü ideoloji, her türlü doğru yaşam fikri veya her türlü gerçeklik algısı bir inanca dayanır. Mesela burada en temel ayrım ta Platon zamanında yapılmış zaten. Biz genelde bilgi ve inanç arasında bir ayrım yapıyoruz. Fakat temelde böyle bir ayrım yok. Bilgi dediğin şey gerekçelendirilmiş doğru inançtır. Gerekçelendirilmiş yanlış inançlar da var. Ama temelde senin inancın ve kurduğun sistem, mantığın uyumluysa bir şeyi bildiğini iddia edebiliyorsun. İnançsa herhangi bir bilgiye veya doğrulamaya ihtiyaç duymasan da içini huzurla doldurtan bir düşünce tarzı. Bu sadece dini inanç değil, her türlü inanç böyledir. Örneğin annenin öz annen olduğuna inanıyorsun. Fakat DNA testi yaptırmadığın sürece bundan emin olma şansın yok. Fakat ihtiyacın da yok buna. Gidip yarın acaba annem miydi ya falan diye kafayı kırmazsın yani. Bu yüzden de bir şeye inanmakla inancın olması arasında farklar vardır. Dini inançla gündelik yaşamdaki inanç arasındaki farkı da böyle ortaya koyuyoruz. 2 artı 2'nin 4 yaptığına inanıyoruz. Çünkü 2 artı 2'nin 4'ten başka bir şey yapamayacağını düşünüyoruz. Buna dair formüller var. Fakat dini inanca geldiğinde maneviyat ve metafizik işe dahil olduğundan bunu o kadar da tartışamıyorsun. Sen geçenlerde işte başka ülkelere gidip videolar da yaptın. Spoiler vermeyeyim. Oradaki inançla buradaki inanç arasında çok bir fark olmadığını sen de görmüşsündür. Evet. Fakat inancın metinlerine bakarsan bambaşka bir dünya. Yaşam tarzı aynı ama mantık aynı. Bu yüzden de inanmakla bilmek arasındaki farkı doğru koyduysak dini inançla gündelik yaşam arasındaki inancı da burada ufakça şöyle ayırayım. Mesela bütün inanç ve bütün bilgi bir mantığa dayanır ya. Mantık bize şunu söyler. İnsanlar ölümlüdür. Önerme 1. Diamond bir insandır. Önerme 2. Ve sonuç demek ki Diamond ölümlüdür. Fakat önermeler eğer yanlış olursa inanç da yanlış olur. İnsanlar ölümsüzdür. Önerme 1. Diamond insandır. Önerme 2. Sonuç Diamond ölümsüzdür. Önerme, mantık, sonuç doğru ama gerçek değil. Bu yüzden de inanç ve gerçek arasında da bir ayrım yapmak zorunda kalıyorsun. Buna da ontoloji, epistemoloji dediğimiz varlık ve bilgi felsefesinden 2500 yıllık cevaplar veriyorsun. Konu kapanmıyor. Sonraki sorulara saklayayım. Peki insan yapısında mesela su içmek var, yemek yemek var. Peki bunun gibi inanmak da var mı? Kesinlikle var. Buna zaten ya fıtrat delili demişler teolojide ya da inanç geni diye bir şeyden bahsediyorlar son zamanlarda. Evrimsel süreçten kalma bir mekanizma olduğu iddia ediliyor. Ve bu konuda %100 bir şey bilmiyoruz. Bu yüzden de tamamen reddetmek veya tamamen kabul etmek de doğru olmaz. Ama dışarıya baktığın zaman herkes bir şeylere inanıyor. Ateist bile bir şeylere inanıyor yani. Hayatta kalabilmen için zaten bir inanca sahip olman lazım. Mesela ay sonunda maaş alacağını bilmen, buna inanman lazım ki çalışmaya devam et. Ya da yarın ölmeyeceğini düşünmen lazım ki ev almak için, araba almak için para biriktir. Yani hayat zaten bir inanca dayanıyor. İnanmadığın sürece doğru düzgün planlar yapman, geleceği görmen mümkün değil. İnanç olmadığı zaman zaten marjinalleşiyorsun, toplumdan da kopuyorsun. Özellikle bu kadar kalabalık ve sosyal medyanın da hakim olduğu bir dünyada zaten kalabalığın veya belli bir inancın içinde değilsen yaşamak çok zor. Peki sosyal medya olmasaydı sen nerede olurdun? Bilmem. Belki medreselerde, belki de dar ağacında. Hangisinde görmek isterdin kendini? Herhalde ölmek istemezdim canım. Ya bu tamamen farazi söylem. O yüzden hani kehanet konuşuyormuş gibi bir cevap vermek istemem. Sosyal medya olmasaydı nerede olurdum bilmiyorum. 1000 sene önce yaşasaydım da ne olurdu bilmiyorum. O yüzden bugünden devam etsek daha mantıklı olur. Evet. Peki aslında bu sorunun cevabını ben senden birazdan yapacağımız programda almak istiyorum. O programda önümüzdeki hafta yayınlanacak kıymetli izleyenler. Yani seninle bir tartışmaya gireceğiz. Öyle diyelim ama öyle olmayacak. Aslında bir münazara yapacağız.
Burada da sana şu soruyu soracağız. Diyeceğiz ki Diamond, yaratıcı gerçekten var mı? Bize çok az bir spoiler verir misin? Yaratıcı gerçekten var mı? Bunun net bir cevabı yok. Var diyen de %100 bir kanıta sahip olamaz. Çünkü en sonunda işi imtihana bağlayacaktır. Yok diyen de %100 bir kanıta sahip olamaz. Çünkü kanıta sahip olsaydı zaten bunu tartışmak zorunda kalmazdı. Ki felsefi açıdan da yokluğun kanıtı diye bir şey mümkün değil. Ama var olduğuna inanmak veya var olmadığına inanmak mümkündür. Buna dair de isteyenler Tanrı'nın var olduğunu ispatlayan birçok mucize veya argümanla ortaya çıkabilir. Var olmadığını iddia edenler de onları çürütecek birçok delille konuşmayı devam ettirebilir. Bizim nerede ikna olduğumuza bakıyor olay. Sen eğer inanmak istiyorsan bir şeye, karşındaki çok zayıf bir argümanla gelse bile inanmak istediğin için evet mantıklıymış diyebilirsin. Bir şeye inanmak istemiyorsan da karşındaki dünyanın en sağlam argümanlarıyla gelsin. Zaten inanmak istemiyorsun ya, beğenmeyeceksin, ciddiye almayacaksın. Bu yüzden de Tanrı'nın varlığı veya yokluğu kanıtın değil, aslında inancın konusu. Ve en sonunda benim gördüğüm kadarıyla ya fideist olman gerekiyor, imancı olman gerekiyor yani. Ona bizim aklımız ermez demen gerekiyor bir yerden sonra. Ya da agnostik olman gerekiyor. Biz bunu bilemeyiz, anlayamayız. İstersen inan, istersen inanma demen gerekiyor. Ama tartışma programında bunu daha iyi konuşuruz. Peki bu paradoks değil mi sence? Tabii ki. Her şey paradoksa bağlanıyor. Çünkü konuştuğun şey Tanrı. Biz yaratılmış olduğunu düşünüyoruz değil mi evrenin? Birçok insan böyle düşünüyor. Birçoğu da yaratılmadı diyor. Sen her şeyi yaratan ama kendisi yaratılmayan bir kavram koyuyorsun ortaya. Diyorsun ki o maddeden, zamandan, mekandan münezzeh. Onun için onu kim yarattı diye soramazsın. Bu evrende her şeyin bir sebebi var ama o ilk nedendir, onun bir sebebi yoktur. O her şeyi bilir, her şeyin üstündedir ama aynı zamanda bilmek kavramlarının da üstündedir. O varlığın da yokluğun da üzerinde, bunları yaratan bir güç olduğundan mantığın da üzerindedir. Yani felsefede mesela üçüncü halin imkansızlığı diye bir problem var. Bir şey ya vardır ya yoktur. Ortası mümkün değil. Tanrı üçüncü halde. Var da değil, yok da değil. Çünkü bizim varlık ve yokluk anlayışımız onu kavrayamıyor. Ama biz onu 99 isimle veya bir takım kavramlarla, bir takım yöntemlerle anlamaya çalışıyoruz. Bir inancımız var, bunu doğrulamaya çalışıyoruz. Ya da inanmıyoruz, olmadığını göstermeye çalışıyoruz. Hepsi beyhude bana göre. Bu yüzden de Tanrı dediğin şey zaten paradoks. Çok meşhur örnektir. Bir çemberin köşeleri var mıdır mesela? Üçgen bir çember olabilir mi? Mantıken de imkansız, tahayyül etme konusunda da imkansızsın burada. Öyle bir şeyi aklına getiremiyorsun. Tanrı da öyle bir şey. Ama isteyenler Tanrı'ya çember diyor, isteyenler üçgen diyor. Olay bu yani. Evet. Nasıl soğudun Müslümanlıktan? Müslümandım nacida çünkü bildiğim kadarıyla. Aslında soğudum diyemem ya. Her dine aynı mesafedeyim. Ben Müslüman bir toplumda büyüdüm. Bütün sülalemde Müslümandı. Özellikle ben gençken, yani 14-15 yaşlarına kadar diyelim hatta, teravih namazlarına giden, cuma namazlarına giden, olabildiğince Kur'an okuyan, işte Felak, Nas, Ayetel Kürsi, bunları ezberleyen bir insandım. İşte dini programları takip ederdim. Din dersi en sevdiğim dersti. Her zaman pek iyi geliyordu vesaire. Meraklıydım böyle şeylere. Keyif alıyordum yani. Özellikle sohbet dinlemeye falan gidiyordum. Ama gerçek anlamda Müslüman mıymışım emin değilim. Ya çünkü günde 5 vakit namaz kıldığım yoktu. Oruç tutardım ama sonuçta bir şeye inanmakla hayatını adamak bambaşka şeyler. Ve ergenlik yaşlarında kafamı karıştıran birçok şey oldu. Ben muska da taktım, okunmuş sular da içtim. Bir sürü hocaya da gittim yani. Bu ortamların içindeydim, öyle söyleyeyim. Bir süre sonra Kur'an'ı okumak zorunda kaldım. Öğrenmek zorunda kaldım. İçim rahat etmiyordu. Bir şeyleri öğrenmem gerekiyordu artık. Kur'an'dan sonra bir de hadislere bakmaya başladım. Zayıfı var, sahihi var, mevzusu var, meşhuru var, bir sürü şey. Uyuşanı var, uyuşmayanı var. Ardından diğer mitolojilere bakmaya başlıyorsun. Çoğu şey benziyor. Temel farklar sadece ön plana çıkmış. Ama bir tek dinleri araştırmak da yetmiyor. Çoğu sorunun cevabı dini kitaplarda yok. Ya Risale-i Nur'a bakacaksın, ya İhya Ulûmiddin'e bakacaksın Gazali'den. Onlar da ağır geliyor. Felsefi bir temel olması lazım. Felsefi temel yapmak isteyince de Antik Yunan'dan başlıyorsun. Antik Yunan'dan başlayınca diyorsun ki ulan bu kutsal kitaplardan çok daha önce adamlar ne acayip şeyler yazmışlar ya. Nasıl bir zeka, maşallah. Onların yaptığı tartışmaları yavaş yavaş okuyup öğrenmeye başladığın zaman da peki diyorsun, Müslümanlar bunu görmemiş mi 1400 yıldır? Bu sefer de kelamcılığa bakıyorsun. Veya İslam felsefesine bakıyorsun. İslam felsefesine baktığın zaman bugünkü İslam'la hiçbir alakası olmadığını görüyorsun. Kur'an'a baktığın zaman Kur'an'la da pek bir alakası yok. Çoğu bunların Plotinosçu veya Agustinusçu, bir sürü filozoftan etkilenmişler.
En sonunda anlıyorsun ki bu kadar okumadan sonra ben Müslüman değilim ama Müslümansı bir inancım var. Fakat ben bu inancımı paylaştığımda bana kafir derler, münafık derler. Yavaş yavaş zaten inandığın dinin zannettiğin din olmadığını anlıyorsun. Yani bildiğini düşündüğünle gerçekte olan şey bambaşka. Deist oluyorsun, ardından yavaş yavaş deizmden de kopup ateizme yöneliyorsun, bla bla bla. Ama eğer yetinmezsen, ben artık hakikati buldum, gerçeği biliyorum tarzında kendini kandırmazsan en sonunda agnostisizme kadar gidiyor. Benim 6 yıl kadar böyle çok sorgulamalardan geçtiğim, görüşümü değiştirdiğim bir evre oldu. Ama 20 yaşından beri agnostisizm konusunda bayağı netim yani. 10 yıl oldu, 10 yıldır aynı görüşteyim. Fakat yarın bu görüşüm de değişebilir. Hala hakikati bildiğimi iddia etmiyorum. Sadece şu anda okuduğum, gördüğüm, araştırabildiğim kadarıyla en makul seçenek bu. Hemen soracağım agnostizm nedir? Bunu da konuşacağız ama öncesinde tam burada taze bir soru aklıma geldi ve hoşuma gitti bir soru. Şu an Müslüman değilsin ve 15 seneden beri de bu inancın içerisinde değilsin. 15 yıldan beri 5 yılını araştırmayla geri kalan 10 yılını da agnostizmle geçirmiş bir arkadaşımızsın. Peki dışarıdan bir bakışla sence Müslümanların en büyük hatası ne? Okumadan iman ediyor olmaları. Marx'ın Kapitali, sosyalistler ve komünistler tarafından çok fazla övülen bir kitaptır. Fakat özellikle Türkiye'deki komünistlerin %95'i okumamıştır. Kur'an da böyle. Ölümüne savunuyorsun. Kur'an hakkında en ufak bir eleştiri yapanı öldürmeye kadar gidiyorsun ama içindeki hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece annenden babandan bir şeyler kalmış, ezberlemişsin, gidiyorsun. Sen kendin bilgi birikime sahip olmayınca başkalarının bilgi birikimine güvenmek zorundasın. Ben o kadar iyi bilmiyorum ama şu hoca efendi iyi biliyor, ona sorayım. Bizim mahalledeki muhtar emmi böyle dediyse doğrudur tarzında başkalarının dinine inanmaya başlıyorsun aslında. Ya Mekke müşriklerinin yaptığından pek bir farkı yok bunun. Onlar da atalarının dinine inanıyorlardı. Şimdiki Müslümanlar da atalarının dinine inanıyor. Kur'an'ı okumuyor. Ve buna dair de ayet var çok acayip. Ya ataları da hiçbir şey bilmeyen yanlış yolda kimselerse diye. Kur'an'ı okusa zaten bunu görecek Müslüman. Bence en büyük hata okumadan iman etmeleri. Oku, iman et, mükemmel bir şey olur. İnandığın şeyi biliyorsun çünkü artık o saatten sonra. Bu yüzden de en azından bugün mesela birçok yayıncı var. Felsefe İslam, bilim İslam, bilmem ne İslam bir şeylerle gerekçelendirmeye çalışıyor adamlar. Okumuşlar. İnançları uyuşmasa bile, kimisi hadiste, kimisi başka bir şeyle gelse bile emek vermiş yani. Mesai yapmış o konuda. Bu insanlara saygı duyuyorum. Ama 70 yaşına gelmiş, hala oturup 10 sayfa okumamış, sadece Arapça okumayı öğrenmiş ve Arapça da bilmediği için ne okuduğunu anlamamış insanlara saygı duymuyorum. Tam burada aslında yine bir soru doğdu. Cemaatler ve tarikatlara bakalım. Bunlar sence Müslüman mı? Bence değiller ama onun cevabını Müslümanlar vermeli. Ben bu konuda yetkili merci olmadığım için, ben zaten inanmıyorsam Müslümanlık hakkında da burada fetva verir gibi yargıda bulunmayayım. Bir tek Kur'an yeter diyen Müslümanlara baktığın zaman da bir tek Kur'an yetmiyor göründüğü kadarıyla. Önce bir hadislere bakmak zorundasın yani. Siyer tarihini bilmek zorundasın. Bu senet zincirini bir anlamak zorundasın. O dönemlerde insanlar nasıl kaydetmişler bunları? Kur'an'ın nasıl toplandığını öğrenmen lazım. Eğer bir tek Kur'an yeter diyorsan ve bunu hadisler dışında bir yerden öğrenme şansın da yok. Bu yüzden de sadece Kur'ancılık mı yoksa bir takım mezheplere bağlı olmak mı ya da tarikatlardan, cemaatlerden geçmek mi? Hangisi daha doğru? Ona müminler karar verse bence daha saygılı oluruz. Güzel bir cevaptı. Peki sence dışarıdan bir bakışla tarikatlar ve cemaatlerin yaptığı şey Müslümanlık denir mi? Bana göre değil. Yok. Ama şu da var işte, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Böyle hadislere bağlanırsan eğer veya rivayetlere, ki bir sürü de uydurmuşlar özellikle tasavvuf zamanlarında. Yani İbn Arabi'ye veya İmam Rabbani'ye falan bakarsan o yani aynı Kur'an'dan mı bahsediyoruz dersin ve insanlar onlara da inanmışlar. Bu yüzden de bana göre değil ama gayet böyle Kur'an'ı ezberlemiş, dini çok iyi bilen bir insan da hayır en doğrusu bu diyebilir. Bu artık inanca kalmış yani. Evet. Peki bu Kur'an-ı Kerim sence kutsal bir materyal mi? Evimizin rafında durması gereken yoksa okunması gereken bir kutsal metin mi? Bence kutsal falan değil ama kutsal olduğuna inanıldığı için saygı duyulması gereken bir metin. Fakat eğer o metinde sana saygı duyuyorsa. Ben şahsen bütün akrabalarım Müslüman, kimsenin kalbini kırmak istemem. Onların inancına saygım var. Ama onların inancının içinde onlar bilse de bilmese de Kur'an'ın bana saygısı yok. Bu yüzden de bana saygı duymayan bir inanca ben de saygı duymam. Neden mesela? Bir kere
Kur'an inançsızlığı mevzu bahis bile etmez. Mesela Kur'an'a göre agnostikmiş, ateistmiş böyle bir şey yoktur. Herkesin bir inancı olduğunu kabul eder. Ve kendisi dışındaki bütün inançların yanlış olduğunu iddia eder. Ehli kitaptan değilsen eğer yandın yani. Kör kütük inananlar. İslam ya da herhangi başka bir din. Ama kör kütük inanmış bir insan sence iyi bir insan olabilir mi? Nasıl inandığına bağlı. Kör kütük inanç genelde cehaletten kaynaklanır. Eğer bir şeyi yeterince iyi bilmiyorsan gereğinden fazla bağlanmak zorunda kalırsın. Bir şeyi biliyorsan onu sevmeye, güvenmeye, anlamaya başlarsın. Bilmediğin zaman genelde yobaz gibi inanıyorsun. Ve hiçbir şey bilmeyip böyle şov olsun diye veya düşmanlık olsun diye dinsizlik yapanlar da var mesela. Onlara bakarak da dinsizliği doğru bir şekilde anlayamayız. Hani hep şey derler ya, gerçek İslam bu değil. Evet, gerçek İslam o değil. Gerçek Hristiyanlık da işte sokakta gördüğümüz insanlarınki değil. Bla bla bla. Gerçek ateizm Richard Dawkins'inki değil. Bu böyle gider. Bir insan bir şeye körü körüne inanıyor olabilir. Neye inandığı ve hayatını nasıl yaşadığı burada önemlidir. Bu yüzden de ben şahsen kişiyi inancına göre yargılamam. Tavrına göre yargılarım. Karşımdaki mesela dinsizdir ama çok iyi bir insan olabilir. Bana çok yardımları dokunabilir. Çok anlayışlı olabilir. Ya da 70 yaşında bir hacı da olabilir. Ama köpeğe tecavüz ediyordur. Böyle örnekler de görüyoruz. Yani inançtan ziyade karakter bence burada önemli. Bu sorunun cevabını merak ediyorum. Bir dış görüş olarak senden merak ediyorum özellikle. Toplumumuzda bilge, akıllı ve başarılı bir insan olarak adlandırılan ve daha sonra sapık yerine konulan bir kişi. Gerçekten de sapık bu arada. Adnan Oktar. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Sapık işte. Sapık ama ne kattı bize? Yani şu an toplumumuzun birçok örnekleri sanki ondan mı? Emin değilim ondan. Çünkü o bir örneği. Yani Adnan Oktar bir şeyleri değiştirmedi. Değişen bir şeylerin sembolü oldu sadece. Bir inanca bakıyorsun. Bir tarafta komple kapalı, hatta kadının evden çıkmasını bile tehlikeli gören bir zihniyet var. Aynı inançtan çıktığını iddia eden bir adam öteki tarafta dansöz oynatıyor. Ya inanç böyle bir şey. Fakat bu adam sadece inançla bunu yapmıyor. Terör örgütü gibi bayağı uzun uzun çalışmış. Uzun planlar yapmış, destekler almış, insanları kandırmış, ağına düşürmüş. Bence teröristten bir farkı yok yani. Hakkında iyi bir şey söyleyemem. Ama imkanı olsa ondan daha beter olacak bir sürü insan da var bu ülkede. Ve kuvvetli insanlar bunlar veya dışarıdan dindar görünen insanlar. Bir de şunu söyleyeyim, ben Adnan Oktar'ın zamanında alim zannedildiğini düşünmüyorum. Yani bir sürü belgesel paylaşmış bu adam. Kod isimlerle bir sürü belgesel paylaşmış, kitaplar yazmış. Harun Yahya adıyla mesela ve bunlar Amerika'da falan tartışma konusu olmuş. Ama çok boş yani. Sunduğu argümanların hiçbiri bilimsel değil. Dine uygun da konuşmuyor baktığın zaman. Yani Kur'an'dan bir ayet gösterecek, en anlaşılamayacak şekilde, en yanlış şekilde o ayeti yorumluyor. Yani insanlar zaten onun usta bir adam olduğuna inanmıyorlardı bence. Etrafında onun Mehdi olduğuna veya iyi bir alim olduğuna inanmış insan sayısı %5'i geçmez diye tahmin ediyorum. Bizim gördüğümüz o kalabalık tamamen göz boyama, tamamen örgütsel bir şey. Şu an sen keyfin yerinde mi özellikle bu anlamda? İnanç konusunda mı? Evet. Aslında birçok konuda evet, birçok konuda hayır. Çünkü öldükten sonra unutulacak olma fikri birçok filozofun ruhunu rahatsız etmiş diyelim. Ruh kavramı burada daha rahat anlaşılsın diye söylüyorum. Kimse kaybolmak istemez. Kimse unutulmak istemez. Çoğumuz bir düşünelim yani. Dedemizin dedesini hatırlıyor muyuz? Adını biliyor muyuz? Dedemizin dedesinin babasının ne iş yaptığını biliyor muyuz mesela? Paşa değilse, ünlü bir adam değilse bilme şansın yok. Sonunda gitmiş yani, herkesin 100 yıllık bir ömrü var. Çok böyle ünlü, tarihe geçmiş, kitaplar yazmış veya devrim yapmış bir adam değilsen en sonunda hiç yaşamamış bir insana dönüşeceksin. Birkaç milyar yıl sonra güneş patladığında, dünya yok olduğunda falan hiçbir anlamın kalmayacak. Başka gezegenlere bile gitse insanlar, milyarlarca yıl boyunca hayatta da kalsak, böyle anormal bir teknoloji de geliştirsek, 1000 sene önceki köylü emmiyi hatırlamıyorum ben şu anda. Onlardan birine dönüşecek olmak gerçekten zor bir şey. Zaten ahiret inancı da burada ortaya çıkıyor. Herkes özünde rahat etmek istiyor. Benim annem veya çok sevdiğim bir kardeşim öldü diyelim. Ya ben buna kolay kolay göğüs geremem yani. Bu beni etkiler, psikolojimi bozar, aylarca depresyona girebilirim. Ben de ölümden korkabilirim. Bir daha onu görmek isteyebilirim. Rüyamda onu gördüğüm zaman çok mutlu olurum. Acaba gerçek miydi diye düşünürüm. Ne olur gerçek olsun derim. Yani öldükten sonra başka bir hayatın olması fikri ya da öldükten sonra aslında ölmemiş olacak olma fikri, ki ahiret ölümsüzlüktür zaten, ölmeyi ölmemeye çevirmiştir. Rahatlatıcı bir fikir, bu doğru. Öyle olmasa zaten kimse inanmazdı yani.
Ama bu inançtan kurtulduktan sonra aslında bunun çok da büyük bir problem olmadığını düşünüyorsun. Çünkü şöyle bir şey var. Bir inançtan çıktığında aynı zamanda annenin, babanın, gittiğin okulun, çalıştığın iş yerinin de inancından çıkmış oluyorsun. Bütün mahallen belli bir inanca sahip. Onlarla aynı yoldaydın, ortaktın, mümindin, kardeştin. Onlardan uzaklaştın ya zaten marjinalsin, çıkıntısın, dışlanmış oluyorsun otomatikman. Herkesin akıl vermeye çalıştığı, hidayete erdirmeye çalıştığı, herkesin cehennemlik gördüğü bir adam oluyorsun bir noktadan sonra. Bu yüzden de ya zaten aslında burada da yalnızız ya. Biz kendimizi bir güruha dahil etmediğimiz sürece baktığın zaman yalnız doğduk, yalnız öleceğiz yani. Öldükten sonra da hiçliğin olması korkutucu gelmiyor bu yüzden. Ama ilk dinden çıkış esnasında bir boşluğa düşme derler ya da depresyon derler. O geçiş sürecinde etkiliydi. Şu anda umurumda değil. Ha ölmüşüm, ha kalmışım. Hayatta olduğum sürece güzel yaşayayım da öldükten sonrasını çok sallamıyorum. Bir de şu var, ben agnostik olduğum için zaten %100 yok da diyemem. Bu şey değildir yani ne var diyeyim ne yok diyeyim işimi garantiye alayım öyle bir şey değil. Ama bilmiyoruz ve bilmediğim bir şey için kafayı fazla kurcalayamam. Bir şeyi anlamayacaksam, %100 bilmeyeceksem, ben kendim peygamber olup da bir şeye kani olmayacaksam salla gitsin yani. Peki reenkarnasyon inancına nasıl bakıyorsun? Aynı. Ya, ha ahiret, öldükten sonra cennete cehenneme gitmek ve bir daha buraya dönmemek. Ha öldükten sonra başka bir bedende, başka bir ruhla bir daha canlanmak. Ot yeşeriyor, hayvan otu yiyor. Hayvan ölüyor, biz yiyoruz. Bizim yediğimiz dışkı oluyor. Bizim dışkımızdan sinekler, böcekler, otlar faydalanıyor vesaire. Evrende bir sirkülasyon var. Enerji sürekli korunuyor. Yok olan bir şey yok entropiye rağmen. Bu yüzden de reenkarnasyonu maddi bir şekilde anlasan da doğru, ruhani bir şekilde anlasan da çok problemli değil. Fakat beni o kadar da cezbeden bir inanç değil yani öyle söyleyeyim. Peki günümüzdeki ateistler ve deistlere bu yoldan geçmiş birisi olarak ne söylemek istersin? Nasıl bir ateist ve deist olduğuna göre değişir. Çünkü mesela özellikle 21. yüzyılda şu son 20-30 yılda Richard Dawkins gibi, Daniel Dennett gibi, Hitchens gibi adamlar militan ateizm dediğimiz veya yeni ateizm diye adlandırılan agresif bir inançsızlığı propaganda etmeye başladılar. Bütün dinler yok olmalı, bütün dinler cahil işi, dindarlar geri zekalı, hakikati biz biliyoruz. Mantık bu olduğundan çok irite edici ve düşmanlık yaratıcı bir tavır ortaya koyuyorlar. Benim gözümde bunların yobaz dincilerden bir farkları yok. Onlara pek bir tavsiye veremeyeceğim. Çünkü belli ki dinlemeyecekler. Ama sadece inanmayan, araştıran, bir sorgulama sürecinde olan veya kendince inançsız olan insanlara söyleyebileceğim tek şey şu. Okumaya devam et, tatmin olma. Bir konuda tatmin olduysan, ben hakikati buldum veya artık öğrenecek bir şey yok diyorsan hiçbir şey öğrenmemişsindir yani. Asla ve asla her şeyi bilme şansımız olmayacak. Dünyanın en zeki insanı da olsak her şeyi çözemeyeceğiz. Soru işaretleri her zaman kalacak. Önemli olan bunları en aza indirmek veya bir şeye inanıyorsak da yokluğuna inanmak dahil bir mantığa oturtmak, bir temele oturtmak. Tek verebileceğim tavsiye ben en doğruyu biliyorum, en akıllı benim moduna girmeden araştırmaya devam etsinler. Teizm ikiye bölünür. Zayıf ve güçlü. Zayıf teizmde kişi sadece bir dine, bir tanrıya inanmış olur. Bir inancı vardır. Ama bir yandan da şüpheleri vardır. Yani imtihan dünyasındayız, bilemeyiz falan der. İbadet de etmeyebilir. %100 bağlı olmadığı için. Onlar da temelde tanrı var mı %100 bilmediğinden aslında bir anlamda agnostiklerdir. Fakat güçlü teizme baktığında bunlar artık kilise babaları veya din filozofları falandır. Onlar hakikati bulduklarına inanmışlardır. Ispatları vardır. Kendilerince argümanları vardır. Bu yüzden de bunlar aslında çok tartışabileceğiniz insanlar değiller. Çünkü hakikati biliyor adam artık. Senden öğrenecek bir şey yok. Buna dogmatizm de derler. Bir yandan gnostisizm de derler. Gnostisizm, gnosisten geliyor. Bir şeyi bilmek, hakikate ulaşmak. Yunanca bir kelime. Ateizme baktığımızda o da zayıf ve kuvvetli diye ikiye bölünüyor. Zayıf ateizme baktığında ya Tanrı var mı yok mu ispatlayamayız ama bilimsel açıdan yaklaşmak gerekiyorsa eğer bilim bir şeyi ispatlamadığı sürece hipotezi yok saymak daha mantıklı. Bu yüzden de Tanrı'ya dair bir kanıt yoksa ben Tanrı'ya inanmıyorum. 100 sene sonra birisi ispatlarsa vardır o zaman ama şu anda yok derler. %100 yok diyemiyor, şüpheleri var fakat sallantıda kalmış. Ki ateistlerin çoğu da budur aslında. Ve bunun da agnostisizmden bir farkı yoktur. Ama kuvvetli ateizme baktığında Allah yok, %100 biliyorum, var olması da mümkün değil. Bilim her şeye yeter, biz her şeyi ispatlıyoruz. Din cahil cühela işi derler. Bunlarla da tartışmanın bir anlamı yok. Çünkü o da hakikati bulduğunu iddia ediyor.
O da aslında gnostik. Ben bir şeyi keşfettim, bu saatten sonra öğreneceğim bir şey kalmadı. Mantık budur. Agnostisizm ise yine bunlar gibi zayıf ve kuvvetli diye ikiye ayrılıyor ama zayıfı da ikiye bölünmüş vaziyette ki anlatmış oldum aslında. Zayıf agnostisizmde Allah var mı yok mu bilmiyorum. Emin değilim. Var olduğunu gösteren şeyler de var, olmadığını gösteren şeyler de var. Kafam karışık. Ben emin olmadığım için kendimi kandırmak istemiyorum. %50 diyorum. Ya vardır ya yoktur bilmiyoruz. Bunlar aslında zayıf oldukları için bir gün inanmak isterlerse teizme yönelebiliyorlar. Ya Allah var mı yok mu bilmiyorum ama galiba var abi ya. Baksana evrende düzen var, ayarlar var vesaire. Ve agnostik teist oluyorlar. Agnostik teistle zayıf teist arasında çok bir fark yok. Aynı şekilde Allah var mı yok mu bilmiyorum ama galiba yok. Ya olaydı, evren böyle olmazdı zaten deyip agnostik ateist olanlar da var. Agnostik ateistler de zayıf ateistlerle aşağı yukarı aynı kafada. Fakat güçlü agnostisizme baktığında, ki bu ignostisizme de yakındır. Sadece bir harf değişiyor. Adı üzerinde gnostisizmin tersi. Yani gnostikliğin, dogmatizmin, gerçeği, hakikati bilme iddiasının zıttı. Bu kelimeyi icat eden kişi de Huxley. 1860'larda böyle bir kelime icat etmiş. Fakat bunun temeli tabii 2500 seneye falan dayanıyor. Yani bir adam bunun adını koydu diye bu inanç o zaman gelişti diyemeyiz. Protagoras gibi insanlar bile agnostik dermiş veya David Hume, Kant vesaire. Özetle güçlü agnostisizm bizim filozoflarda gördüğümüz agnostisizm. Tanrı var mı yok mu bilmiyoruz fakat kimse bilmiyor. Sadece ben bilmiyor değilim, sen de bilmiyorsun, o da bilmiyor, şu da bilmiyor. Kimse de bilemeyecek. Tanrı'nın varlığını felsefeyle, bilimle veya imanla ispatlamak mümkün değildir. Ama inanmak istiyorsan inan, istemiyorsan da inanma, fark etmez. Sana kalmış. Bu konuyu araştırmak adı üzerinde metafizik olduğundan fizik ötesi, bilim ötesi, mantık ötesi olduğundan anlamsız. Ama insan inanmak ister ve yokluğuna inanmayı veya varlığına inanmayı tercih edebilir. Benim bulunduğum görüşte bu. Ben varlığına dair 1000 tane ispat bulmaya çalıştım. Zamanında bunlar beni tatmin de ediyordu. Ardından yokluğuna dair bir şeyler bulmaya çalıştım. Onların tatmin ettiği bir dönemde oldu. Ve en sonunda bunların sadece o anki psikolojimle alakalı olduğunu keşfettim. Yani inanmak istiyormuşum, inanmışım. İstemiyormuşum, inanmamışım yani. Olay kafada bitiyor. Dinler niye var o zaman? İnsanların ihtiyacı var. Ya çok basit bir argüman ama evet, din yaşamak için lazım. Toplumları kontrol etmek için lazım. Cahil cühelaya ahlaktan bahsetmek için lazım. Yeri geldiğinde düşmanla savaşacağın zaman ölümden korkmasınlar diye organize etmek amacıyla lazım. Rahipler askerleri kutsayacaklar. Papa insanlara taç giydirecek. Öteki taraftakiler eğer ölürsek cennete, ölmezsek İstanbul'a gireceğiz diyecek. Yani birçok konuda din işe yarıyor. Politikada bile işe yarıyor. Allah diyorsun, Kur'an diyorsun, namaz diyorsun. Cuma çıkışında bir tane fotoğraf çektiriyorsun, oy topluyorsun. Din çoğu konuda özellikle yöneten kesimin işine yaradığından gerçeğe yakın olsun, uzak olsun uydurulmuş. Kişi inandığı dinin uydurulmadığına, gökten geldiğine iman etmiş olabilir. Bu bambaşka bir şey ama ona inanmış olanlar da neticede ben A dinine inanıyorum, bu din hakikat, B, C, D yanlış diyor sonuçta. Ben sadece bir tane daha fazla inanmamış oluyorum. Olay bu. Din önemli bir olgu. Özellikle antik çağlarda, evrimsel süreçte de inanma ihtiyacı çok lazım olmuş bize. Modern dünyayı kurana kadar din insanların bir arada kalmasını, gelişmesini sağlamış. Birçok din de araştırın, etrafa bakın demiş, insanları biraz öğrenmeye teşvik etmiş ve bu sayede bazı keşifler yapılmış. Yani %100 zararlı bir olgu olduğunu da söyleyemem. Zaten hiçbir din tamamen zararlı olamaz. Tamamen saçmalıklarla, zararlarla dolu bir din olsa kimse inanmaz zaten. Bir şeyler sunman lazım insanlara. Bu yüzden de din lazımmış evet ama herkese de lazım değil. Ya hiçbir filozof mesela tam anlamıyla dindar değil. En baba teist filozof bile, İslam filozofları dahil, kendilerince bir inanç geliştiriyorlar çünkü. Ve bugün en meşhur İslam filozofları gelse, bugün video çekmeye başlasa, Yahudi ajanı, kafir, Mossadçı falan derler. Dini bozuyor derler, bla bla bla. Bu yüzden de din kalabalık için çok önemli. Marx'ın deyimiyle gerçekten de bir afyon ama karanlık dünyayı aydınlatan bir ampul görevi de görebilir. Gerçi bugün ampuller aydınlatmaktan ziyade karartıyorlar ama ayrı konu. Peki arkadaş olacağın kişinin dini önemli mi sence? Hiç umurumda değil. Vallahi. Karşımdaki eğer benim öldürülmem gerektiğini düşünmüyorsa, benim cehennemlik olduğumu, ahlaksız olduğumu düşünmüyorsa,
İnandığı dinin öyle söylemesi önemli değil bu arada. İnandığı din öyle söylüyor olabilir, o öyle düşünmüyor olabilir. Umurumda olmaz. Benim sonuçta diyorum ya, sülalem zaten bir inanca sahip. Bunun dışında ben Heybeliada'da büyüdüm. Birçok Hristiyan falan da gördüm. Ve çocukken önemliydi. Bizi öyle bir yetiştirmişler ki Malkoçoğlu filmlerinde bile Hristiyanlar, Haçlılar düşmandır, şeytandır, hepsi kötüdür ama biz kahramanız. Ya da onlar cehennemliktir, onların inandığı kitap değiştirilmiştir vesaire. İzlediğim programlar böyle söylüyor. 10 yaşında çocuğum, Marcos adında arkadaşlarım var. Bunlar yazlıkçı Hristiyan. Diyorum ki ya çok iyi çocuk ama yanacak falan, böyle düşünüyorsun yani. İster istemez çok da yakın olmayayım. Bu kafayla bizi biraz etkileyebiliyorlar. Ha, bu dinde var mıdır, yok mudur? O Hristiyanları dost edinmeyin diyen ayet savaşlar için mi geçerliydi, yoksa gündelik hayatta da geçerli mi? Bunlar başka tartışma konuları. Burada söylemeye çalıştığım şey şu. İnançlıyken insanların neye inandığı daha önemliydi benim için. Ona göre arkadaşlarımı seçiyordum. İnançsız olduğum için herkes benim için aynı kefede. Seçmiyorum yani. Mesela bir zorda kaldın ve hiçbir insanın sana yardım olmayacak bir konu. O anda kime dua ediyorsun ya da kimden ne istiyor biliyorsun? Kimseden bir şey istemiyorum. Ya mesela insanın, örnek vereyim, başına bir hastalık geldiğinde, yatağın içerisinde o hastalıkla mücadele ediyorken ne yapması gerekiyor? Genelde dinin işlevsel yönünün bir tarafı da budur. Biz doğduğumuzdan itibaren anne babamıza güvendik. Onlar bizi korudu, kolladı, eğitti. Okula gittik, öğretmenlerimize güvendik. Dayak yiyince onlara sığındık veya mahalleden bir abimiz geldi, korudu vesaire. Yolda birisi beni bıçaklayacak olsa devlet korur diye güvenirim. Polis var, asker var. Hep korunan bir canlı türü olduğumuz için, çünkü doğumdan itibaren korunmaya muhtaç olduğumuz için, hayvanlar gibi doğduğumuz anda yüzemediğimiz, koşturamadığımız için insan büyüdükten sonra kendi gücünün yetmediği ve başkalarının da onu koruyamayacağı, yardım edemeyeceği noktalarda onu koruyacak gizemli bir kuvvete ihtiyaç duyuyor. En basit tabiriyle düşen uçakta ateist olmaz muhabbeti. Hakikaten de olmayabilir. Ama o esnada o adamın korkup Allah diye bağırması gerçek anlamda inandığını göstermez. Reflekstir bu. Sen karanlık bir sokakta gidersin, arkanda birisi seni kovalar bıçakla, anne diye bağırırsın. Orada annen falan yok, annenin orada olduğuna inanmıyorsun. Ama bir anne figürün var. Tanrı figürü de toplumlara yerleştiği için, böyle bir inançla büyüdüğün için bazen seni koruyacak bir kuvvete ihtiyaç duyabiliyorsun ama bu eskiden şansmış. Fortuna. Bütün mitolojilerde, paganizmde tanrıların üstünde kader ve şans kavramları var. Seni tanrılardan ziyade kader koruyor. Yazgı. Yazgında varsa bir şey zaten yaşanıyor veya yaşanmıyor. Şans burada ihtimalleri değiştiriyor sadece. Mesela dedin ya, çok bir şeye ihtiyacın oldu. Dua edeceksin. Ne söylersin? Aslında burada ettiğin dua şudur. Ya keşke olsa. Umarım olur. Bana keşke piyango çıksa. Şansa güveniyorsun orada. Şansa dua ediyorsun. Allah'ım ne olur melek gönder de piyango bana gelsin demiyorsun yani. Bu yüzden de inanmasan bile bazen dua etme ihtiyacı hasıl olabilir. Fakat bu duaya benzemez. Oturup da gece uyurken 3 kere Felak Nas okumazsın yani. Sadece başarmak istediğin bir şey vardır. Ya umarım olur be dersin, ümit edersin yani. Ümit etmek başka bir şeydir. Ümidin karşılığında gerçekten bilmediğin bir varlığın sana bir ödül vereceğini varsaymak başka bir şeydir. Aşırı bir dinci sana böyle fazla yobaz bir kişi gelip zarar vereceğinden endişe ediyor musun hiç? Ediyorum. Şöyle söyleyeyim, ben evden çıkarken Covid dönemi bittiği halde maske, gözlük, şapka takıp çıkıyordum. Türkiye'deyken yani. Peki korka korka bu işi niye yapmaya devam ediyorsun? Ya korkunun ecele faydası yok. Bir de sonunu düşünen kahraman olamaz. Tamam da ölüp gideceksin, yok olacaksın. Olsun, ismimiz kalır. En fazla 15 Ben 20 giderim, sene. adım kalır. O kadar video yaptık. Ölsem ne fark eder? En azından varım. Bunu göstermiş oldum. Peki bir ahiret inancın yoksa bu kadar video yapmanın, arkanda bir şey bırakmanın anlamı ne? Birincisi, yaşıyorum. Hayatta kalmaya devam etmem lazım. İkincisi, sevmediğim işler yapacağıma sevdiğim bir iş yapmak hoşuma gidiyor. Daha mantıklı. Üçüncüsü, bir yandan bilgi birikimini paylaşmak, eksik olduğun yerlerde kendini telafi etmek, başka insanlardan da görüş almak güzel bir şey. Son olarak da insan inançla yaşıyor ya. Benim bu konuda geliştirdiğim inanç da şu. Ot gibi yaşayıp öleceğime en azından bir şeyler başarıp öleyim. Belki çok büyük bir faydam dokunmaz ama iteklemiş olurum. İnsanların bir konuda belki uyanmasını sağlarım. Bunu hakikati bildiğimden de söylemiyorum. Yani belki beni izleyip daha da dine bağlanacak insanlar da vardır. O da bir ihtimal. Önemli olan kendi kendine yaşayıp ölmüş bir insan olmaktansa ya böyle bir adam da geldi geçti desinler. Bunu gösterebilmek. Ve benim
En eskiden beri, yani 15 yıldır ilk sorgulamaya başladığım anlardan beri bir tane hedefim vardı. Kendi ulaştığım sonuçları olabildiğince empoze etmeden ve manipüle etmeden kitaplaştırmak istiyorum demiştim. Reklam noktasına geldik. Kitabımı da yazdım. Aslında kitaptan sonra bırakabilirdim YouTube'u. Çok da uğraşmayabilirdim, zaten hedefimi artık noktalamışım diye. Fakat insan her hedeften sonra başka bir hedef daha koyuyor. Bir de belli bir noktaya geldikten sonra sorumluluk da biniyor. Yüz binlerce insan takip ediyorsa artık orada bırakamıyorsun. İnsanları doyurmaya devam etmen lazım. Mesleğe döndüğü için aslında uğraşıyorum hala bu işle. Biraz da yapıyla alakalı. Filozof kelimesi, ben filozof olduğumu iddia etmiyorum ama filia Sofya'dan geliyor. Bilgelik sevgisi. Ben bilgelik peşindeyim. Hakikati bulabileceğimi söylemiyorum. Muhtemelen hiçbir zaman bulamayacağım zaten. Ama hakikati aramaktan keyif alıyorum. Aradığım hakikati paylaşmaktan da keyif alıyorum. Beni mutlu eden şey bu. Yani bir ressam niye resim çiziyorsa ben de inandığım şeyi bu yüzden paylaşıyorum. Tehlikeli mi? Tehlikeli ama yapacak bir şey yok. Kimse konuşmazsa, herkes korkarsa zaten bu düzen değişmez. Birkaç kişi belki hayatını feda edecek, belki özgürlüğünü feda edecek ama en sonunda insanlar huzura erecekler. Olay bundan ibaret yani. Düzeni değiştirmeye fırsatın olsaydı ilk nereden başlardın? Ya çok klasik eğitim. Bir kere yani sırf belli bir inanca uymuyor diye evrimi yasaklatmazdım örneğin. Ya da belli bir şahsı tanrılaştırmak ya da asla tartışılmaz hale getirmek gibi aptalca şeylerle uğraşmazdık. Her şeyi konuşurduk. Osmanlı'nın da güzel taraflarını konuşurduk. Cumhuriyet'in de kötü taraflarını konuşurduk. Ama kalkıp ondan öncesini de öğrenmiş olurduk. İnsanlar önce tarihi öğrenecekler, ardından inandıkları dini öğrenecekler ve ardından mümkünse düzgün bir eğitim alacaklar. Düzgün bir eğitim almak için de radikal davranman lazım. Bazen diktatörleşmen lazım. Sen her mahalleye yüzlerce okul ve üniversite açarsan, herkesi doyurabilecek kadar akademisyenin yoksa verdiğin eğitim iğrenç bir eğitim olur. İğrenç bir eğitim verdiğin zaman iğrenç bir nesil yetişir. Önemli olan az ve öz, bunu sağlamaktır. Bu yüzden de herkes üniversite mezunu olmak zorunda değil. Herkes her hakka bedavadan ulaşacak diye bir şey yok. İnsanlar çabalamayı, emeklerinin karşılığında bir şey almayı öğrenecekler. O vakit sormak istiyorum. Şu an Türkiye Cumhuriyeti nereye doğru gidiyor? Çok iyi bir yere doğru gitmiyor. Bu cevap değil. Cevabını verirsen ben de iyi bir yere doğru gitmem. Buradan çıktıktan sonra bay bay dersiniz yani. Ruhuna Fatiha. Evet, onu da soracağım birazdan. Ruhuna Fatiha okunsun mu? Umurumda değil, okuyabilirler. Tamam. Çok sallamıyorum. Beni yakın. Hayır, gömülmeyeceğim. Bana ne ya? Ölmüşüm gitmişim. O kadar değersiz misin ya? Bunun değerle alakası yok. Beni değerli yapan şey bedenim değil ki, zihnim. Ben öldükten sonra zihnim yoksa bedenimi gömmüşler mi, yakmışlar mı, namaz kılmışlar mı, kılmamışlar mı? Ya bu avam muhabbetidir. Peki gerçekten ölmüş olsan nasıl bir muameleyle karşı karşıya kalmak isterdin? Şu an fırsatın var. Söyle bakalım. İstersin derken kimse kötü bir şey görmek istemez ki. Yok, öldün ve bedenine ne yapılsın? Ha, o konuda soruyorsun. Ben neyse ahiret gibi düşündüm. Gömebilirler. Tüm sülalem gömülmüş yani. Böyle bir kültür var. İslam'la alakalı olsun veya olmasın. Gömsünler, sıkıntı yok. Cenaze namazın kılınsın mı? İsteyen kılsın. Çünkü çoğu insanın da içinde kalır. Örneğin benim annem diyelim ki ölmüşüm. Ben istemiyorum diye namazımı kılamasa hayatı boyunca onun eksikliğini duyar yani. Ben ölmüşüm. Başkaları mutlu olsun bari. İnsanlar ne istiyorsa onu yapsınlar. O zaman Diamond, iki ihtimal var. Ya gerçekten ecelinle öleceksin ya da öldürüleceksin. Ya da bir ihtimal daha, o da cezaevine gireceksin. Bu üç ihtimali de gözünden geçir. Ve şu anda ülkeye veda ettiğini düşün. Bizi nasıl vedayla karşı karşıya bırakırsın? Vedadan önce kendimce bir cevap vereyim. Cezaevine girecek bir şey yapmıyorum. Ama adalet eğer sağlanmazsa bazı politikacılar veya bazı din hocaları bir takım nüfuslarını kullanıp da gayet böyle adil olmayan yöntemlerle beni hapse attırırlarsa bunu bence insanlar düşünmeli. Orada oturup da susmamalı yani. Yedirmemeli diye düşünüyorum. Öldürülme konusunda öldürülecek bir şey yaptığımı da düşünmüyorum ama her türlü cahil var ülkede. Bu yüzden de yapacak bir şey yok. Yolda herhangi bir tinerci de beni bıçaklayabilirdi. Depremde de ölebilirdim. Bir sürü ihtimal var. Bundan korkarak yaşanmaz. Çünkü 80 yaşına kadar yaşayacağımın da bir garantisi yok zaten. Bu videoları yapmasam da. Ama sonuçta öleceğimiz garanti. Bu yüzden de yarın ölecek olsam bugün nasıl bir konuşma yaparım? Ne beni çok gözünüzde yüceltin, ne beni bir şeyin bir şeyine sokmaya çalışın. Anlamaya çalışın.
Anlattığım şeyleri, zihniyetimi, neyi niye yaptığımı anlamaya çalıştım. Olay bundan ibaret. Kendinize iyi bakın diyorum. Teşekkür ederiz. Tarihin toz raflarında kaybolup gitmeni istemeyiz. Gerçekten bilgilerinle bizleri güzel bir şekilde karşılıyorsun. Seviyoruz seni dinlemeyi. Umarım herkes aynı şekilde düşünüyordur. Fakat şu var, senin anlattıkların doğrudur, yanlıştır. Bunu kişi kendisinde muhasebe etmeli. Şahsen ben beğenmediğim noktalarda hemen geçiyorum videoyu, öyle söyleyeyim. Ancak iyi bir insan olduğun, çalışkan bir insan olduğun aşikar. Yolun açık olsun. Başarılarla bizi karşı karşıya bırak. Teşekkür ederim. Eklemek istediğin bir şeyler var mı? Çağırdığınız için sağ olun. Sen de geldiğin için çok sağ ol. İyi ki varsın diyoruz. Dostlar, bir sonraki programda, bir sonraki bölümde tekrardan buluşmak, görüşmek ümidiyle sizleri alemlerin en yücesine, Yüce Rabbe emanet ediyorum. Hoşça kalın efendim.